¿Por qué no deberías comer nunca la comida del avión? Bueno, es algo que yo llevo haciendo muchos años y lo cierto es que cada vez que digo que no quiero comer en un vuelo largo, me miran con cara rara como si tuviese algún tipo de problema. Pero yo sé por qué lo hago. Hay diferentes opciones, puedes hacer un ayuno largo, prolongado, que siempre va a estar estupendamente y a tu cuerpo le va a sentar genial, ya que durante el vuelo estamos sometidos a mucha inflamación, a mucha radiación, a mucho estrés y le viene muy bien al cuerpo compensar con ese ayuno. Por otro lado, también lo que puedes hacer es llevarte tu propia comida, tanto llevártela en un tupper, comida saludable, como también puedes llevarte pues unas bolsas de frutos secos, mango deshidratado es lo que hago yo suelo llevar mango y frutos secos, es mi secreto, o si no también me hago un ayuno. Cuando son vuelos ya de 20 horas, pues puedo hacer un ayuno, puedo llevar eso, etcétera, etcétera. ¿Por qué no consumir la comida? Es muy sencillo, están metiendo bandejas con productos preparados, con todo tipo de aditivos, conservantes, potenciadores del sabor, químicos que nos van a hacer muchísimo mal y encima en una bandeja de plástico calentada al microondas o al horno, lo cual es totalmente dañino por no decir cancerígeno. Así que ya sabes, si vas a irte de viaje, cuida tu salud mientras tanto. Nos vemos.